Good morning everyone and welcome to my new vlog. Nghe tin in gang đã tin bữa sáng khá bát sâu bữa sáng ơi ta bộ vlog cái sắc khai này khai mani gai ta bộ ang mất khuyên bác khá cái này tung go bữa sáng giờ pro ang ta ti bữa sáng eba phong bữa sáng khang cái nó mất khuyên bác sáng khang khá go tar pro ang cái ang samro khayo ta bộ ang na khá cái phunuk này na bác sĩ sini ang na cái sini na được đi iko bono ke mukhyong pakino te noro ke mono tam hin comment khai sadi singya ango ke mono mukhyong pakino no ke tam hin abang sai miang ke no kisa ana comment khai sabai di nang tabu uje kosam no sime khaknai go kusak no khai sar ko khangnai tam ningke phungo khakpai mane pore na tesa sari go sar ko jango khate samano nang tabu mono khakbai nang no khabai tongo ang mongke ko mukhyong phok bo phangana no khum ake kaijak gyabo kholei ang tabuk nacho jago gyabo no kisa khol nagana rakmani kholmaya ma soton soka tarpore final joka angge khajo kisa sabe na haka bo bahingka ang ke tabuk ke ko masuk kabang mama mukha khagoi de ko khagja kosom khagja kjaro thangbayo tangga satung nama komchinara ta khate salama dingen phaijao kai ko khumro bar jongbai kha naithok khumro nga bele naithok ngo ge kong lama de kise be na hin phaika pungbo basawi himna bunango himpai tabuk ang morning tuinyangnai norobo je mansak tuinyangdi phungo tuinyangman bele kham sorini bagai te skim rongni bagai bo kaham hin khnawo hinke anga bano tabo kangkang kai dili no tinungo ma ko maise sani phungo norok je mansak nangdi angke to nangi loini bagai dili no 2 glass nango takte glass nangnai ang norok khe je mansak nangdi komphan nangdi kabang phan nangdi takte sa nangana te glass te ang japro pano video edit khayo abojarawo hinke tok rok gorok abeno khorang khayo ge somai se mang thang tang kai khane na kingke no angana tok rok pung riphayo abo sate ang tuinyang paikha 2 glass kino ubaje mansang nang sai tok di kisa phano kom phano ang no hin no bu nang nani ko gya sakba ga phungom mukhyong ba khangmana tabuk ang kaham kai suwui tabuk ang bono tekoni kisa mane rok sapoloi makai sinam sanai gai first ang tabuk thentre kisa sarenai thentre kisa rekete bo thogo gai thentre ban pore sini kisa tai som kisa ruwoi kaham kai sapoloi oi sinai sapol bai khebo bahai eng rok nai tongdi sapol gana tabuk iko sapol paikha sapoloi abo haing thaka color hanga ekdom naithok bini color naithok sugo hanga tabuk sapik paikha jagana mukhyong phak sabai mairok sawoi tukoi mosoi tabuk hingke ang girja thana bagai reding kha charjo thanani tamning kai dinni sande sal gai ang charjo thanai tai ready angoi paikha thanani bagai tabuk satung tung mani bagai thanani wanai tongo tamni hingke baire asaka satung tungo ang thananai tung mane diboro 38 da naki 36 temperature satung tung mani ge sati tuoi okhor phaijaka geja thanani hinai lamao him tongo tero ge kisa bufaro kaijak abam bagai thandang dong rabat bagan ti sangin satung malainai aro satung malai sanin kolom tuini to ses ungtha pura kolom suka sana kok gerei tukoi phaimase tisa kolom tui be tukujak ting thaka satung tung mani okhepe salni salta masake satung tung kha kun jaga phano okhona ni musungya ko jat satung korao sokpai ke tabukhai te ani kito sana kok krikha fry angpai kha ang satungo sate tongphan kun phan ka tokliya nare asakai satung ta kun phan sana kok kre suk satungo mayu kolom tui rok bai khe ses mokhang sina no busung mijil yang kolom tui
Kolam tui bai si jeng sai to kha ang sa kolam ka ita kisa bohang tola buthak tongo buthak kisa lena oi thangsinai chalo ke ang ta khai nogo sokpai ka ta nogo phai ka fresh juice manang kha khai lagi lagi asuk kolam kha aben chana kok sikri kha tam su chatung tung kha 40 jora ting kha temperature tini umayo ses asuk chatung ko ei kolam mani to sana kring ke fresh juice sikang fresh juice khain kha o jenok mani machine abong ke ang online tina hamani ngai ta bu kai ko monang is thanda chu mukri kha ang ses ngam tini tabo khingkang ke kolam mani hina kisasa bohang tolawa asuk tong phai kya kolam so ka makhang rok mijil ang tong bai kha tamusu bo kolam kha sanani kok sikri kha kolam somai rok phai ka bo bezal no na kolam mani Ting rok po season no bisi hamsa comment khai shadi ge tini ni blog bo hainang jaka abo comment khai shadi Inge te kasha kok ke oboshe norok ani blog ta naina musung na ki cover video na duita no naina musung go abo comment khai shanani tapok di tangke norok je samani abo ang khaina ni try no khai tongo je mansak ang khainai gai to tini ni blog khe masu jara tinyo te norok by next blog go haina hai malai finai te ani bolong no che sanai to mabagai jatana na hambai and bye